Malawi today. Tikulandireni kulikonse kumene muli madzulo ano. Tikupitirizabe kuyang'ana za mavuto amafuta amene agwa mdziko mwathu muno. Apa tabwera ndi list ya madera amene mavuto amafuta akula kwambiri. Nde tikupasirani ena mwa madera amenewo kuti muwaone kuti zinthu zikukhala bwanji kumeneko. Ndipo situation ili bwanji nthawi imeneyi pamene mafuta akusowa mdziko mwathu muno. Ena nkumafunsa kunena kuti kodi nkhani imeneyi mwayikakamira bwanji, nkhani ya mafuta mwayikakamira bwanji. Iyayi yankho lake ndilosavuta kwambiri. Mmene takambira dzulo timakuwuzani nena kuti mafuta ndi chinthu chofunikira kwambiri chifukwa kuti zinthu ziyende mdziko mwathu muno ndi nkhani ya transport. Ndi ngati mafuta sakupezeka zinthu sizingayende bwino. Munthawiso imene mafuta akusowa pamakhala chiopsezo chokwera ma transport. Chifukwa choti mafuta awo sakupezeka, anthu amapezerapo advantage yokweza ma transport. So izi zimapanganso affect zintchito zosiyanasiyana zachitukuko mdziko muno. So iyi ni nkhani yoti sitingayisiye kuyikamba chifukwa ndi zinthu zovuta kwambiri. So apa tabwera ndi list ya madera amene mafuta akusowa. Nde tatiyeni tikhale limodzi tikuoneseni zina mwa zimene zikuchitika m'madera osiyanasiyana. Ndi mzinda wa Zomba. Nakuso kuzomba zinthu zafika povuta kwambiri. Apa pande umene kunde kuli chilaini chovuta kwambiri. Chilaini video imene takuonesa ni mbuyo muja line yake nditi ndimene kumene kunde mafuta msonako kulibirepo. Tiponde madzi ada Auma. Ife tili ngati panopa nyama za nkhalango. Mafuta kulibirepo. So kumene ndi dera la Zomba. Lina mwa madera amene mafuta afika povuta kwambiri. Koma nkhani inayo chitisachiti kwambiri ndionena kuti pamene tikukamba zoti mafuta madera ena akuvuta, boma la Lilongwe yakuti kumene kukuvuta limene kulibe. Chifukwa mutha kuona ma filling station muli empty. Anthu angofika ndi kuthira mafuta nkumapita. Kumeneku ndi boma limene sikuti zavuta kwambiri, ndi boma limene mafuta akupezeka limene mukuonera muzithunzi. Boma lina ndi la Blantyre. Kumeneku ndi mafuta anawonso anauma kalekale. Mafuta anawonso kumeneku anauma kalekale. Mutha kuona mundu usiku magalimoto onso ali pa queue. Onsewa akudikirira kuti apeze mafuta. Nakonso kumene kuvuta kumene kula kwambiri. Mmene mukuonera muzithunzi ndi boma limene la Blantyre nalonso lili pa chipinjo cha mafuta. Zinthu sizili bwino pakameza, as you can see.
chiwero wafika povuta. Silikuziwa kuti mawa zikhala bwanji. Choncho wina nkumati boma ndi lomweli. Boma singakhale lomweli anthu akugona ndi boma singakhale lomweli anthu akugona panzere Mafuta. Boma lipezeka pa September 2025. Things are not okay here. As you can see, long queues. Long queues. As you can see, chiwero wafika povuta. Silikuziwa kuti mawa zikhala bwanji. Choncho wina nkumati boma ndi lomweli. Boma singakhale lomweli anthu akugona ndi boma singakhale lomweli anthu akugona panzere Mafuta. Boma lipezeka pa September 2025. Things are not okay here. As you can see, long queues. Long queues. Tipite dera lina ili ndi boma la Mangochi. Kumeneku mafuta ndi anayamba kusowa kalekale. Muti video iyi inatengedwa pa 2 October. Pa 2 October. Nde mutha kuona nokha kuti mboma mmene mafuta anayamba kuvuta kalekale. Mafuta anayamba kuvuta kalekale mboma la Mangochi. Kumeneku anthu anayamba kuvutika kalekale ndi vuto limene linosowa kwa mafuta. Mutha kuona magalimoto ali pa line ya pa filling station ya Mangochi imene ya Puma. Maminibus angoyima magalimoto kuyima kudikira mafuta. Hapa ndi pa 2 October. Mboma la Mangochi limeneli. Mafuta anasowa kalekale. Nde izi ndizompesa chisoni kuti muone kuchokera pa 2 October zifika date ya lero ndi papita nthawi. Nde zinthu umene tikhupirira kuti zithakhalanso kuti zayima. Ona mafuta kulibiretu mathankala amene wangoyima ndithu. So zimenezi ndi zimene timafuna kuti tikupasireni makamaka munyengo imene yosowa mafuta. Tiyeni tikhale tikumakhala tikupempherera dziko lathu komanso tipemphe azitsogolera athu kuti ayesese makamaka nkhani yokhuzana ndi mafuta amene chifukwa izizi zimabwezeresa chitukuko mboyo. Izizi mosabisirana zimabwezeresa chitukuko mboyo. Nde tikhulupirira kuti ena akaona izi mwina atha kuchitapo kanthu.
atha kuchitapo kanthu chifukwa dziko lathu lifike timalikonda kwambiri, timalikonda, si tikuyenera kuti tizikhala mdziko lopanda mafuta ya. Ndimangokupemphani kuti ngati mukutipeza kumene pamalo pano, timakhala tikupemphani nthawi ndi nthawi kuti mupange subscribe channel imeneyi komanso kupanga like ndi kupanga follow kuti muzikhala anthu oyambirira kuona zinthu zapano. Mwakoma nonse.